O, anke last, single Karbi. Single Karbi, jongsi nang ta laso video nanglangdun pade ko, nangphan ekta request do. Single Karbi, pu he famous nai ne lo, non famous nai ne lo Karbi Anglong pen. Viral pikpik lo. Lasi single Karbi jongsi nang la ne video nanglangdun pade, ne lam nangphan ekta request do. Ne nangphan help nangchohang. Athe mane ne ta nang video langlanglo, nang video kebanai ke nang ke kosonsi relationship kepangtang ma pu lahai si kethan than mati ko. Kosonsi pa-break up dai ma pu lahai si nang than than mati. Lasi ne ta ne girlfriend nangchebohong dolo di ko. Asengkan kepartang lo, 1 bosor 2 bosor dopo. Phone chingki ke kachetheklongle ibang kereng. Lasi nang nephan nangrap tha. Kosonsi netum 2 bosor chingki kedaklo chebohong dun ma, lasi kosonsi ne laphan lama chingki damthupo ma, hala aphan ne kosonsi ne sorry kechehangpo ma, kosonsi hala aphan ne sorry hang pen la ne hana ning pahangpo ma, laso atiklik abang nangthan tha ko single Karbi nang. Lasi nang video bonai vek tha, nang video bonai ran ha nang tag pon tha. Kosonsi ne girlfriend aphan sorry kechehangpo, kosonsi ne hala aphan sorry kehangpo ke la han aning pangsami aphan kopi ma nang help tha ko, athe mane ne 2 bosor lo ne girlfriend pen ne lam chingki longle. Lasi la-an lo, single Karbi de ho, ne ha nang help vek tha ko. Bye.